Merhaba, benim adım Erden Efer. 2007 yılında çok ciddi horlama şikayetiyle gelmiştim Dent gruba. Doktor Tuğrul Bey bir protez üretti ağız yapıma göre. Bu protezi yaklaşık 10 yıldır kullanıyorum ve kullandığım günden itibaren de bir anda horlamamı kesti ve beni çok rahatlattı. Tuğrul Bey ve Dent Grup ekibine teşekkür ederim.